Auf jeden Fall, wir werden schon ein bisschen tief, oder was? Ja, dann wird er den Kühlwehen haben. Wel, croeso i bawb. Mae'n hyfryd i fod yma yn tydi. Mae'n hyfryd i gael gweinidog newydd yn efo Dylan hefyd. Ac dwi'n diolchgar i Dylan i helpa fi efo'r peiriant yma. A dwi'n gobeithio bydd popeth yn gweithio. Ond mae hi wedi bod yn hyfryd. Mae Dylan wedi symud i mewn ddi llun dwytha. Mae o yn cael tipyn bach o penwythnos, jyst i cael gwynt eto yn tydi, efo adre. Ac dyn ni'n cofio amdano fo hefyd ar ôl symud i mewn y tŷ newydd, ac mae'n gyfroes, dwi'n siŵr. Mae'n arbennig i groesawu bawb yn y capel, ac croesawu bawb sydd yn ymuno ni trwy Zoom, ac hefyd heddiw yn arbennig, dyn ni'n croesawu bawb sy'n ymuno â ni ar YouTube. Oherwydd, mae gan un ohonyn nhw penblwydd arbennig heddiw. I ddweud y gwir, mae dau person, mae gan dau penblwydd heddiw, Greg Jenkins, ond dydy'r penblwydd ddim yn arbennig. Mae'n drwg yn ni. Ond mae gan Dilys Morgan penblwydd arbennig. 101. Felly, i ganu iddi hi. Felly, penblwydd hapus i Dilys. Dyma'r Dylys Morgan. Ie, Dylys Morgan. Dyn ni'n cofio am Dilys. Ac gobeithio bydd hi'n medru ymuno â ni yn y gwasanaeth hefyd. Ac mae'n arbennig yn tydi. Felly, penblwydd hapus i Dilys. Gawn ni jyst paratoi efo'r intrada. Bendigedig fyddo'r arglwydd Dyw Israel, ef yn unig sy'n gwneud rhyfeddodau. Bendigedig fyddo'i enw gogoneddus hyd byth, a bydded yr holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant.
Amen ac Amen. Dawn i cyd-dannu, cyd-dannu'n foliant roedd ein harglwydd gweddus yw, yn nerth ein iechyd llawen hawn, mawr y Duw dawn ein Duw. Gawn i cydweddio. Yn faidrol a chariadlon Dduw, deiwn anmoliant i ti, a dwy'n ein haddoliad dan agor ein calonau. Dymuno'n ddwaed am bopeth rwyta neu olygu i ni, a chyhoeddi dy enw mewn modd sy'n gwneud cyfiawnder a'th fawredd. Dragoeddol a holl rymus Dduw, rydym yn dyhau am dy gyfarfod, am glywed dy lais, am wybod dy ewyllus, am ddysgu mwy amdanat, am gynnig ein hymrwymiad sy'n gwneud cyfiawnder a'th gariad. Grasol a maddeugar Dduw, helpa ni i gyfaddef ein beiau, i gyfesau ein pechodau, i gydnabod ein gwendidau, i weld popeth sydd yn anghywir yn ein bywydau, ac i fod yn bobl sy'n gwneud cyfiawnder a'th drigaredd. Dduw mawr sy'n traws newid popeth, helpa ni i'th wasanaethu'n ffyddlonach, i'th garu'n ddyfnach, i'th adnabod yn llwyrach, i ifuddhau yn llwyr, a byw mewn modd a fydd yn gwneud cyfiawnder a'th rym adnewyddol. Dragoeddol Dduw, gwyddost beth ydym, a gwyddost beth rwyt am i ni fod. Clyw ein gweddi, derbyn ein haddoliad, a helpa ni i ddod yn bobl rwyt am i ni fod, er gogoniant dy enw. Amen.
gawn ni dwaid, ein tad, yr hwn oed yn y nefoedd, sanctaiddiad dy enw, deled dy dernas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau o ninnau ein dyledwyr, ac nag arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti i'r deyrnas, ar nerth, ar gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni troi at y gair i glywed beth mae Duw yn dweud wrthon ni. Ydych chi'n cofio pan oedd Paul a Silas yn y carchar, Philippi oedd o. Ac roedden nhw yn y carchar, canol y nos. A beth oedden nhw yn gwneud? Tu a hanner nos. Yr oedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw. A'r carcharorion yn gwrando arnynt. Ac wedyn, deargryn a mae carcharor, the jailer, oedd yn troi at Crist. Ac yn Philippi wedyn, roedd na eglwys, Lydia, y ferch, the jailer, pawb sydd yn y dinas, dinas pwysig yn y Myrodraeth Rhufain. Wel, nes ymlaen, llawer nes ymlaen, roedd Paul yn y carchar eto, mae'n debyg yn Rhufain. A roedd o'n sgwennu llythyr at y Philippiaid. Ac mae Felicity yn mynd i ddarllen rhan o'r llythyr. Llawn helch yn yr oglwydd bob amser. Dwi'n dweud eto llawn helch. Byddyd eich ceredigrwydd yn hysbys i bawb, y mae'r arglwydd yn agos. Paidiwch â phoeni am ddim, yn ymhob peth gweddiwch a gofyn i Dduw am popeth sydd arnoch chi a'i angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. A bydd tangnewydd Dduw sydd gorwch pob deall. Yn gwachod dros eu chanolau a'ch meddyliau yn Christ Iesu. Bellach, gyfaillion, beth bynnag sydd yn wir, beth bynnag sydd yn anrydeddus, beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawddgar a chanmoladwy, bob rinwedd a phopeth yn haiddi clod, myfwriwch ar y pethau hyn. Gwnawch y pethau hynny, yr ydych chi wedi eu dysgu, eu derbyn, eu clywed, eu gweled yn o fi. A bydd Dduw'r tangnefedd gyda chwi. Gawn ni canu unwaith eto. Canaf yn y bore am dy ofal ci, drwy yr hirnos dywyll, wyliaist drosodd fi. Thank you.
Dyn ni'n cymryd cymaint o bobl yn ganiataol yn tydyn. Un diwrnod, pan oedd ni'n mynd allan am dro, gwelais i rhyw dyn wrth yr arwydd bost, signpost, wrth yr hen bont yn y dre. Ac roedd rhywun arall wedi lliwio di yr arwydd bost, a roedd o i fyny'r grisiau yn sgwennu, lliwio y llythrennau yn aer, yn ofalus. Ew, doeddwn i ddim wedi sylweddoli roedd rhyw dyn wedi bod o gwmpas y dref i fyny'r grisiau yn lliwio aer pob o'r arwyddbist yn y dref. Rhyfedd yn dydi. Dyn ni'n cymryd cymaint o bobl yn ganiataol. Diolch iddo fo am y gwaith. Ac rŵan, da chi'n medru gweld yr arwydd bost, da chi'n medru gweld yr arwyddion hefyd. A da chi'n gwybod ble i fynd. A mae'n bwysig yn tri i gael arwydd bust. Wel, da chi'n gwybod y ffordd o gwmpas Pen y Bont. Dyn ni'n gwybod erbyn hyn, ond mae yn bwysig, os da chi mewn dref, da chi ddim yn nabod, mae rhaid i chi defnyddio'r arwydd bost. Ond dydy'r arwydd bost ddim yn dda, tasach chi ddim yn medru darllen y peth. Mae bwysig i gael arwydd bust. Nid yn unig i ffeindio'r ffordd o gwmpas y dref, help mawr hefyd yn ein bywydau. Yn ein bywydau crefyddol. I gael rhyw fath o arwydd bost i helpu ni ffeindio'r ffordd i fynd. Meddyliwch am funud bach. A meddyliwch am foliant. Mae yna nerth egni y moliant, meddai rhywun. Praise takes you out of yourself and into the presence of God. There's a healing power in praise that renews and restores. Grim erdaioni yw moliant Dyw. Ac mae gen i ni arwydd bust i helpu ni moliannu Dyw. Beth ydy'r arwydd bust ydych chi'n ffeindio yn defnyddiol? Dwi'n hoffi mynd allan i'r byd natur, byd y greadigaeth, ac allan i fyny yn y mynyddoedd lawr ar lan y môr. Mae gen i help i foliannu Dyw. Pan oeddwn ni'n bachgen bach mynd i Tri Herbert o Gaerlir dwy waith, tair waith y flwyddyn, roeddwn ni'n mynd i fyny'r dros y Rhugos ac i lawr ffordd newydd ar amser yno, y Rhugos, ffordd y Rhugos rŵan. Ac ar copa'r Rhugos roedd na leibau, hifen ia nais, olygfa nais, ac hefyd, hanner cant o blynyddoedd yn ôl, welais i y plac. Erbyn hyn, mae'r plac wedi mynd, ond o'r copa'r Rhugos rŵan, da chi'n medru mynd lawr y zipwire dros y llyn tuag at Pwll Glo Tŵr Rhif 4. Tower Colliery No. 4, rŵan rhyw visitor centre. Wel, dwi wedi dweud wrth Felicity, tasa chi yn fodlon i fynd ar y zipwire, baswn i'n fodlon i fynd efo chi.
A dwi'n dweud hynny'n hollol cyhoeddus oherwydd dwi yn fodlon i fynd, tasa chi yn fodlon i fynd hefyd. Iawn, dyna'r cytundeb yn y teulu. Wel, rwan wrth gwrs, da chi'n medru gweld y plac rhywle arall. A dyn ni'n hoffi rwan mynd i fyny'r bwlch a'r glawr i'r Rhondda Treorci ac leibau hefyd yno. Wel, di Sul diwetha, welson ni yr un plac rhywle arall. Syniad gwych, di Sul diwetha, yn yr hael ar ôl y gwasanaeth i fynd lawr i'r traeth Aberogwr. Wel, doedden ni ddim yr unig pobl oedd yn mynd lawr y traeth i Aberogwr wythnos diwetha. Ond, wel, eithon ni lawr adre am banad, a wedyn edrych ar rap ar y ffôn, cerdded yn araf, lawr i'r orsaf bws efo cerdyn bach am ddim. 10 munud nes ymlaen roeddwn ni'n dod lawr, lawr o'r bws, a roedd yn hawdd i groesi'r ffordd, oherwydd bumper to bumper oedd y ceir a roedd y maes parcio yn llawn. Felly, jyst cerdded dros y ffordd, lawr i'r traeth, roedd y llanw i mewn felly ar y llwybr, ac mewn chwarter awr, doedd dim llawer o bobl ar y llwybr, a ddaru ni ffeindio rhywle hyfryd efo llyfr, panad coffi flasg, ac hefyd brech tannau gwych. A wedyn, cerdded tuag at Southern Down, ond i'r Hanging Valley ac i fyny'r ffordd, ffordd mawr, i dynnu'r bus. Da, syniad da rwan, bydd pawb eisiau'r bus lawr wrth y traeth, ond dynnu'n ymuno o'r bus lle cyntaf yn Aberogwr. Ac wrth yr arwydd Aberogwr, da chi'n medru gweld y plac unwaith eto. Wel, i fyny yn yr mynyddoedd, lawr ar lan y môr, dyma'r arwydd pwysig i helpu ni moliannu Duw pan dyn ni'n allan yn y byd natur yn y greadigaeth. Mor lluosog yw dy weithredoedd o arglwydd. Gwnaethos pwynt oll mewn dwythineb, llawn yw'r ddeiar o'r gyfoeth. O Lord, how manifold are thy works, in wisdom hast thou made them all. The earth is full of thy riches. Mae'n wych yn tydi, hyfryd. Mae'n anerth, egni, ymoliant. Praise takes you out of yourself, into the presence of God. There's a healing power in praise that renews and restores. Grim er daioni yw moliant Duw. Da chi'n medru ffeindio arwydd bust yn y Beibl hefyd, ac yn arbennig yn y llyfr Salmau. Ond i ddweud y gwir, dydy'r holl salmau ddim am foliant. Ro'n hanner ohonyn nhw yn drist, laments, nid songs of praise. Ac mae'n bwysig i gofio hynny, ond mae yna llawer o selmydd, llawn o foliant. Felly, beth sy'n diddorol, does dim ond un llyfr salmau yn y Beibl. Mae salmau, moliant, mor bwysig. Mae gennym ni 5 llyfr. Salmau. Ac mae'n diddorol i ffeindio yn y 5 llyfr Salmau arwydd bust sy'n helpu chi moliannu Duw. A dyma'r 5 llyfr Salmau yn y llyfr Salmau. Ac os da chi'n darllen yn y falus, 1 i 41,
A dach chi'n gweld llyfr 2, 42 i 72, llyfr 3 wedyn. 73-89, llyfr 3, a wedyn llyfr 4, 90-106, ac wedyn y pumed llyfr, 107-150. Ac mae pob un o'r salmau, o'r llyfrau yma, yn gorffen gan foliannu Duw. Ac os ydych chi eisiau ffeindio rhywle yn y salmau i foliannu Duw, wel, just mynd yn syth i'r adnod olaf, neu adnodau olaf, pob un o'r llyfrau. Ac mae'n hwn wych. Bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw Israel, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. Amen ac amen. O dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. O dragwyddoldeb, a dach chi'n meddwl am y greadigaeth. Ble ydw i? Dyma fi. Dach chi'n meddwl am y greadigaeth yn y dechreuad, creu Duw, in the beginning, God created the heavens and the earth. I dragwyddoldeb, a dach chi'n cofio, yn y diwedd, there is a new heaven comes down from heaven, a new heaven and a new earth. And there will be no more weeping, no more crying, no more pain, for the first things have passed away. Dyn ni'n medru dwaed, bendigedig fydd o'r arglwydd, Duw Israel. O dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb. Amen ac amen. A beth am yr ail llyfr? Bendigedig fydd o'r arglwydd, Duw Israel. Ef yn unig sy'n gwneud rhyfeddodau. A dach chi'n cofio unwaith eto am y mynyddoedd, am y môr. Ac mae'n môr cymaint. Bendigedig fyddo'i enw gogoneddus hyd byth. A bydded yr holl ddaear yn llawn o ei ogoniant. Amen ac amen. Dyn ni'n meddwl am yr enw Duw. Yr arglwydd. A mae gennym ni enw Duw yn Iesu hefyd. Iesu sydd yr un, ddoe heddiw y fory. Yn Iesu, dyn ni'n medru gweld yr un sy'n dod â newydd da i dlodion. Rhyddhad i garcharorion. Ac adferiad golwg i ddeillion. I beri'r gorthymedig gerdded yn rhydd. Dyma'r neges yn yr enw Iesu Grist. A dyn ni'n medru moliannu Duw gan edrych ar ein harglwydd Iesu Grist. Mae cyfle arbennig yn tydi rŵan i dod â gyda'n gilydd o gwmpas y bwrdd. Ac wythnos nesa bydd Dylan yn dod yn ôl, ac bydd o yn cymryd y gwasanaeth cymun o gwmpas. A byddwn ni'n gwneud y trefniad i wneud yn siŵr bydd popeth yn saff unwaith eto. Ond mae'n arbennig yn tydi. Yn yr enw Iesu, i dod gyda'n gilydd a chlodfori Duw. Oherwydd, praise takes you out of yourself. Into the presence of God, it renews, it restores, and it's special, yn arbennig o gwmpas y bwrdd. Weithiau, does dim angen arnoch chi i ddefnyddio llawer o eiriau.
Dim ond un, neu dau, neu tri. Let them mull over them. Let them circle round in your mind. Ac mae'r llyfr nesaf just yn gorffen efo ychydig o eiriau. Bendigedig fyddo'r arglwydd am byth. Amen. Ac amen. Weithiau, dych chi ddim yn teimlo fel moliannu Duw. Mae popeth wedi mynd yn fler. Mae salwch yn eich bywyd chi yn y teulu. Mae yna tristwch. Mae pethau yn mynd yn fler yn y byd o gwmpas. Weithiau, hyd yn oed, mae dy tîm di yn colli. Roedd gen i tocyn i fynd efo fy nghefndir i weld Cymru yn erbyn ariannin. A just rhag ofn, roedd gen i ni bathodyn Cymru ariannin. A roedd ni'n gwisgo. A roedd yn ffodus i gain yr ugain cyfartal. Diolch beth roedd ni yn y gêm gyntaf. Weithiau, dych chi ddim yn teimlo fel moliannu. Wel, dyna'r pwysicrwydd yr arwydd byst yn y salmau. Oherwydd, tasa ni'n troi at Duw hyd yn oed pan dyn ni ddim yn teimlo fel dod yma. Os dyn ni'n dod oherwydd, wel, just dyn ni'n dod. Mae gennym ni cyfle i foliannu Duw a darganfod bod na nerth egni yn y moliant. Praise takes you out of yourself, into the presence of God. It can restore and renew. Ac wrth gwrs, mae'r pumed llyfr yn y llyfr Salmau i gyd, yr holl salm, am foliant. Molwch yr arglwydd. Molwch Duw yn ei gysegur. Molwch ef yn ei ffurfafen gadarn. Molwch ef am ei weithredoedd nerthol. Molwch ef am ei holl fawredd. Dyma'r peth yn tydi. Mae Duw mor fawr. Ac mae'n mor bwysig i ei foliannu o. Sut? Wel, molwch ef a sain itgwr, molwch ef a nabl a thelyn. Ac mae'n drwy gen i lawr i ddylwn ni wedi dwaid wrth lawr i ddod ar ddelyn. Ond o'r leiaf mae hi'n canu'r organ ac mae'n hyfryd yn tydi i gael yr organ pob wythnos i ymuno ar y canu clod hefyd. Molwch ef a thwmpan a dawns. Molwch ef a llinynnau a thibau. Molwch ef a sŵn symbalau. Molwch ef a symbalau uchel. Byddai i bobeth byw foliannu'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. Popeth byw. Dwi'n cofio llynedd, nid eleni, ond llynedd godais i yn gynnar. Agor y ffenest. Awr cyn y wawr. A chlywed. Dyn ni'n medru clywed rhywun. Ond yn y bore glas, roedd hi'n hyfryd. Fel petai, popeth byw yn moliannu yr arglwydd. Rhywbeth mor arbennig. Grym er daioni yw moliant Duw, ond i ble dych chi'n troi i foliannu Duw? I'r byd natur, i'r fyny'r mynyddoedd, lawr ar lan y môr, a tas chi ddim yn medru mynd yn y meddwl, dych chi'n medru mynd o hyd
dychmygu. Neu yn y Beibl, efo'r salmau, dych chi'n medru moliannu Duw. Ond, mae yna un cwestiwn arall ar ôl. I ble ydy pobl arall yn troi i faliannu Duw? I ble ydy'r eraill troi i foliannu Duw? Cofiwch geiriau Iesu. Chwi, meddwl fo, wrth y disgyblion. Chwi, mae o'n dweud wrth pob un ohono ni sy'n dilyn Iesu. Chi, fi, pob un ohono ni, yw golau'n byd. Felly, bwyd eich golau'n chwythau lewyrchu gerbron eraill. Pob un ohono ni yw yr arwydd bost i bobl arall. Ydyn nhw'n edrych arnom ni a gweld yr arwydd bost yn glir, neu oes rhaid i ni tacluso ailliwio ychydig rhan o ein bywydau ni? Ydy pobl arall yn edrych ar ein arwydd bost ni a gweld y ffordd i foliannu Duw yn Iesu Grist? Wel, dyma'r cwestiwn mawr yn tydi. Chwi, fi, ni i gyd yw golau'n i'r byd. Felly, bwyd eich golau'n i chwythau lewyrchu gerbron eraill. Er mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi. A gogoneddi ein tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Wel, dyma'r llun. Dyna i si. Dydd Sul diwetha. Hyfryd. Dydd Sul, hyfryd. Gawn ni cyd canu. Yr arglwydd fendithion cyd ganon ein glod, ei enw fawr ygwm tra byddwn yn bod, cyhoeddwn a'i haiddiant a'i foliant difain, a'i ras a'i ogoniant sy'n forwydd. Be dry.
Steddwch. A rwan, dyn ni'n troi at yr arglwydd yn, mewn gweddiau ac llun yr un lle mwy na lai, Aberogwr, cyn y wawr, a bore y Pasg eleni. A roedd hi'n hyfryd. Ar ôl y tristwch at gyfodiad. Ac pan dyn ni'n troi at yr arglwydd yn gweddiau, dyn ni'n gwybod mae'n agobaith yn ein byd, yn ein bywydau ni hefyd. Felly, gawn ni cydweddio. O arglwydd Duw, dyn ni'n diolch i ti ein bod ni'n medru troi at y ti i weddio dros pob sydd o'n gympas ni. Weddio'n dros y sawl sydd yn ein teuluoedd ni. Y sawl sy'n llawn o hwyl, sy'n hapus efo popeth yn mynd yn dda. Y sawl sydd yn drist ar ôl profedigaeth. Y sawl sydd ddim yn iach. Y sawl sydd yn yr ysbyty neu yn aros am fynd i'r ysbyty, yn gael triniaeth. Weddion dros nhw i gyd. Bydde di efo nhw, helpa nhw, rhoi iddyn nhw gobaith. Gweddion dros y sawl sy'n gweithio dros om ni, sy'n helpu ni, y dyn sy'n lliwio yr arwydd bust, pobl sy'n gweithio efo'r cyngor, pobl sy'n gweithio efo'r heddlu, efo'r gwasanaeth tân, efo'r ambulance, rhai sy'n gweithio yn yr ysbyty, rhai sy'n gweithio yn yr archfarchnad, rhai sy'n glanhau'r strydoedd, casglu y sbwriel. Rhai sy'n ofni oherwydd mae'n bosib mae ganddyn nhw coronavirus rŵan. Bydde di efo nhw, helpa nhw, rhoi nerth iddyn nhw. Rhoi i bawb ar hyn o bryd gobaith. Gweddion dros y byd i gyd. Dyn ni'n clywed newydd drwg. Roedd yn un cysylltu â ffrindiau yn ein teulu cynulleid fawl rhwngwladol neithiwr. A chlywed pobl o Lebanon, Syria, Hong Kong, China. De America, Ariannin. A mae cymaint ohonyn nhw yn wynebu sefyllfa drwg yn y wlad, yn eu bywydau nhw. Ond roedd gan pob un ohonyn nhw gobaith, ffydd, cariad yn eu calonau. A dyn ni'n cofio pobl dros y byd. Dyn ni'n cofio yr eglwysi dros y byd. Helpa ni i gael gobaith. A helpa ni i helpu ein gilydd trwy'r amser. Yn yr enw Iesu Grist. Amen. Erbyn hyn, roedd y wawr wedi cyrraedd a mae hael yn mynd tuag at y tonnau yn y llun. Mae'r atgyfodiad wedi cyrraedd. Halleluja. Tydi yw hael fy nydd o Grist y Groes, a roet yn harddu holl o'r welion fwys. Lle roedd cysgodion nos, mae llif y wawr.
lle roedd o'n gynt yn ddall, roi'n gweld yn awr. Gawn ni cyd-canu. Dwi'n sylweddoli beth sy'n wedi mynd anghywir. Mae'n ddrwg yn ei lawri, mae gen i'r geiriau anghywir ar y sgrin. Ac felly, dwi'n mynd i'r diwedd, dyma'r diwedd, dyma'r olaf, dyma'r ail, dyma'r gyntaf. Felly, dyn ni wedi cael ymarfer rwan, ac wel, dych chi ddim yn canu yn dda iawn. Mae'n bwysig i gael yr halleluja ar y tôn cywir, iawn? Wel, fi sydd ar bai mae'n ddrwg yn ni. Ond, dyn ni'n medru dechrau. Felly, gawn ni dechrau unwaith eto lawr i a mynd trwy'r emyn, oherwydd emyn mor hyfryd, mor wych, mor fendigedig yw'r emyn yma. Ddegad iaith dan o'r droed a
Bendigedig fydd o'r arglwydd Dyw Israel, ef yn unig sy'n gwneud rhyfeddodau. Bendigedig fydd o'i enw gogoneddus hyd byth, a bydded yr holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. A bydd tangnefydd Dyw sydd goriwch pob deall yn gwarchod dros ein calonnau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu. Amen.